Nyob zoo os kuv ib tsoom me viv ncaus Hmoob txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav rov qab los muab cov paj ntaub no tso rau peb tau saib ua kev kawm thiab coj mus ua qauv xyaum ua nawb. Nej saib kom tag nej thiaj paub nawb, kuv tso ntau tus zoo nkauj heev li nawb. Cov ntiag tsho no nws yog ib co zoo zoo nkauj thiab tshiab tshiab kawg nkaus li xwb. Kuv pom tau tias nws zoo nkauj thiab tshiab kawg nkaus li, kuv thiaj li muab tau muab tso rau hauv no rau nej tau saib nawb. Nej leej twg nyiam ces coj mus saib ua tau, thiab leej twg ho xav yuav no los hu tau rau kuv nawb. Kuv yuav teb nej txhua lub sij hawm. Cov paj ntaub no nws muag muag na, ua tau ntau heev. Nej leej twg nyiam yuav no los nug kuv tau nawb. Nws zoo nkauj tiag tiag thiab tshiab tshaj plaws li. Cov ntiag tsho no yog ib co tshiab tshiab thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus li xwb. Yog nej leej twg nyiam no los hu nug kuv nawb. Zoo nkauj tiag tiag li na. Cov no yeej yog ib co uas ntiag tsho ua ntsais zoo zoo kawg nkaus li xwb. Ntxiv ntom ntom thiab ntxiv me ntsis nyuaj os. Cov zoo zoo nkauj no yeej ntxiv ntau yam thiab mas nws thiaj zoo nkauj thiab. Zoo nkauj kawg na. Tus no nws kuj zoo nkauj heev thiab na, tab sis tus no ntxiv tsawg zog. Tus no yog ntxiv tsawg zog thiab ua yooj yim me ntsis thiab tau sai zog na. Nej leej twg nyiam nug kuv tau na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Nej cov uas txawj ua es saib ua no los tau, cov uas tsis saib ua es ho yuav yuav no los hu nug kuv tau na. Nws zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj kawg na. Nej leej twg nyiam saib ua na. Peb cov ziag no hnav khaub ncaws zoo zoo, ntaub zoo zoo, peb yeej xav hnav tej yam uas tshiab tshiab thiab zoo zoo nkauj xwb na. Tsis hais leej twg na, teb chaws vam meej tuaj lawm peb yeej xav hnav qhov zoo zoo thiab tshiab tshiab mus koom kev lom zem xwb. No teb chaws vam meej tuaj, muaj kev lom zem tas li xwb, peb yeej xav hnav tej qhov zoo zoo mus koom kev lom zem rau qhov txhia qhov chaw xwb na. Nej leej twg nyiam saib ua na, tus no ua tsis nyuaj na tus no na, tab sis nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, tshiab heev na. Ua ib yam li tus no mas yooj yim zog thiab ntxiv tsawg. Nej leej twg nyiam saib ua nawb, zoo nkauj kawg nawb. Zoo nkauj heev li thiab tshiab heev li na. Ntawm no nws yog ib lub paj tsho na, nws zoo nkauj thiab tshiab kawg nkaus li na. Lub paj tsho no mas nws zoo nkauj thiab tshiab tiag tiag li. Nej leej twg nyiam nug thiab hu rau kuv tau na. Kuv yuav teb nej txhua tus li na. Nej cov yuav coj mus xyaum saib ua los saib na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Kuv tso ntau tus ntiag tsho thiab lub dab tsho rau hauv no zoo nkauj heev na. No nws kuj yog ib lub paj tsho na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej leej twg nyiam saib tau na, saib coj mus ua na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis dog dig li na. Tshiab heev li na. Cov no nws yeej muaj ntau na, ua tau ntau lawm, nej leej twg nyiam lub twg no los ho hu nug kuv tau na. Muaj muag rau nej txhua sij hawm li na. Zoo nkauj heev na, tej lub no nws kuj zoo txawv lawm nws ib yam thiab na. Zoo nkauj tiag tiag ne, cov paj tsho thiab cov ntiag tsho no yog ib co tshiab tshiab thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus li xwb. Kuv thiaj li muab tso li no kom peb tau saib ua kev kawm coj mus xyaum ua xaws hnav na. Lub no nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Ob lub no nws me ntsis zoo sib khwb na, tab sis lub no nws zoo txawv lawm na. Tab sis kuj tshiab kawg nkaus li thiab na. Zoo tiag tiag li na, nej leej twg nyiam saib ua tau nawb. Nej saib kom tag kuv ib zaj video no mas nej thiaj pom tias kuv cov paj ntaub no nws ntau thiab tsawg los zoo li cas, thiab tshiab los tsis tshiab los sis tsis zoo, puas muaj tej qhov raug nej siab li na. Zoo nkauj heev li na, leej twg nyiam saib tau na. Coj mus saib ua na.